Ya,
Thank you.
Amma.
Ada yang
Thank you.
Ngobrolin gimana? Ngobrol gimana? Gimana? Nanti. Ada. Ada gimana? Ada. Ada orang. Ada lagi. Pernah ada putih. Ada. Ada. Nanti bareng nggak? Ya, kalau boleh jalan deh. Jenir nanti bareng, nanti bareng nggak? Nanti bareng nggak? Nanti bareng nggak? Gimana? Ada. Kalau dia belum tahu nih, tahu di kodi. Apa nanti bareng nggak? Kalau nanti bareng nggak? Nggak ada. Kalau kita ada, ada di sini. Ada yang ada di sini. Ada Thank you.
அண்ணன் யாரும் கூட கொடுக்க போகாதீங்க. கடவுளை அடைய உதவி தெய்வம் மேலும் Gracias.